mapan kaken kuana ket pagtulnog amon ti ayab na umawawag ni Jesus umawawag ken ka lutang day tapusong para ken kuana gundaway mon ita di mo itong tungkwa taamangan lano maladaw ka taban-bano kaman ket napaksuyan kan ipan mo ken kuana tapakadag sinam atulungan naka itipan panagnam wen mapan kan Allah ken kuana itan ni Jesus kan kanayon nga agur-uray napnuan asi para buranarway idaton mo ngarud day tabiyag mo itan ket kuana agserbikan umawawag ni Jesus umawawag ken ka luktang day tapusong para ken kuana gundaway mo ita di mo itong tungkwa taamangan lalo maladaw ka umawawag ni Jesus umawawag ken ka luktang day tapusong para ken kuana gundaway mon ita di mo itong tungkwa taamangan lano maladaw ka taamangan. Alawin kakabsat, agyaman tayo iti daytang kanta umawawag ni Jesus. Awagan na iti tunggal may sakada tayo kakabsat. Well, iti libro kakabsat iti Salmo chapter 88 verse 1 to 18. Medyo nabayag ka pa nagbasa at ito kayang manusan tayo. Tayo sumagarot kakabsat iti pagadalan tayo iti daytang aldaw. Psalm 88 1 to 18. Agmalmalim nga umawawag ak o apo a Diyos ko ket iti rabii umayak iti saklang mo ipangag mo kumato ikararag ko dinggem to'y panagdawat ko iti tulong mo nakadado arigat iti nagpasarak ket ita asidega kon ken patay naibusan akon iti pigsa naibilang akon anatay akas kadagiti dadduma nabaybayan nak iti lugar dagiti natay kaslaak kadagiti napapatay nga addan iti tanemda isuda analipata mon anamin pinsan ket saan mo idan a matulungan intapwaknak iti yuyeng iti tanem iti abot akasipngatan ken kaunggan agdisuor kanyak iti nakaro a pungtot mo ket lapunusen dak kadagiti dalluyon mo inya dayom dagiti gagayem ko kanyak pinagbalinnak ama makarimon kadakwada ket jak makarwar ditoy nakaipupukak nakapsutan iti panagkitak gapo iti panagsagabak kenka o apo inaldaw ang mauawagak agkararagak asilalayag dagiti imak agiparangkaya iti milagro kadagiti natay bumangon daya tapno agdaydayaw da kenka iti tawan
wenno iti tanem saritaen da aya iti napudno nga ayat mo iti lugar apaka dadaelan. Saritaen da aya iti kinamatalit mo. Iti kasipngetan makita dagiti karkarna nga aramid mo iti daga iti lipat mabigbig aya iti kinaimbag mo. Verse 13, o Apo, umawagak apatulungan na ken ka, agkararagak ken ka iti tunggal agsapa, apay o Apo alas laksiden nak, apay tailinged mo iti rupam kanyak. 15, kakaasi, kin agangabit kin patay sipud pay idi ubingak, inibturak dagiti panggugur mo ket itan mo utuyanak, iti rungsot mo, naglasat kanyak ket dagiti pangdidigram dinadaeldak. 17, agmalmalem kas dadala layos amang lawlaw kanyak, linukubandak ket awan iti paglisyak. Verse 18, uray dagiti nadideket agagayem, inya dayong kanyak iti laeng sipnget iti nabati akaduak. Anyan kakabsat no utuban tayo dahil nga bersikulo, sana po siguro sa isa sa pinakamalungkot. Aya nga kasasaad ti may isa nga tao kabsat, may isa nga tao nga talagang mariribukan awan isunan iti masakbayan patyen na nga awanan isunan iti gagayem. Mamati nga isuna ket agmaymaysan awanan isunan kakabsat iti pamati. Kasto iti klase kakabsat iti panagbiag nga adda ken kuana ket kaslasaan nga agsardeng iti panakaupay kastamot iti panakarekrik na iti rigat. Marikik na agtultuloy nga awiten na dagiti dadagsen kakabsat iti aginggana iti matay. Ay nakang kayo kadin kasdayan kakabsat. Dati nga problema dagiti nga dadagsenan ket awitek ton. Dadaan niya na alaik tulaang iti taniman. Sayang nga bisatan yung tayo mo't lang nga ma-enjoy iti biyag no kasjay. Aya, napadasam ka din ti kasta kabsat nga kasasaad iti tao nga iti binasa tayo. Iti libro iti Salmo. Mabalin ka kabsat nga adda iti kastang kasasaad ita. Uno mabalin nga adda iti amom nga mapadpadas iti kastoy nga ladingit. Kakas lang ay agtultuloy nga awan man lang haman lang nga makaanges ti kinaado iti dadagsen. Haman lang makaanges ti nakatado nga problema nga sangsangon na. Ngayon mamati kakabsat nga iti sungbat kadagiti nga kasasaad ket mabase tayo diti libro iti Salmo. Well, ibingay kuman kakabsat dagiti karit wenno challenges nga mabasa tayo dito nga uray kasatno kakabsat kaladingit nga kasatno ka kaladingit maupay ka kasatnuman kadagsad kaadu data problema kakabsat kunak tinaglablabas nga di kalman sa dayjay kakabsat nga adda iti namnama. Amen. Adda itinamnama tayo kakabsat. Manipod iti bersikulo 1 aging gana iti 2, 9 aging gana iti 13 kakabsat. Saan ka nga agsardeng? Dati ito yung sikreto na nga may isa kakabsat. Haan ka nga agsardeng nga umararaw iti Apo. Aya nga uray kasatno kaado ti problema kakabsat. Wenno ti problema na di binasa tayo. Aya nga saan nga nagsardeng kakabsat dahil nga umawag iti Dios. Aya kitaan tayo man kasatno dahil ti kakabsat nga kararag nagtultuloy nga nagkarkararag kuno na di verse 1, 9-13. Bigat ken rabii. Ya inaldaw tunggal agsapa nagkarkararag iti amin nga rikna na kakabsat. Ya nagkarkararag nga daan iti kinasirib, intulong na iti kararag na iti Dios ket isu na laeng imawag iti Dios nga sididingeg ken nakasagana nga sumungbat kadagiti kararag iti nalinteg. Madaydayaw iti Apo. Dayta iti maysa kakabsat nga sikreto na no apay nga iti maysa nga tao uri man pay napnapduan kakabsat iti dadagsen sang sangwen no adda nga kanayon connected nga kanayon iti Apo adda kanayon nga kumarkararag ken kuana haan mo nga makita nga agladingit kakabsat no man pay adda ti dadagsen iti kaunggan iti puso da ngem no adda iti relasyon mo kini Apo Dios ket kanayon kang umawawag kumarkararag ken kuana kabsat adda latta iti rag-o. In spite kadagiti pagdaldalanam. Inya ko na Jeremiah chapter 33 verse 3, aya awagan nak ket batang kantaw. Amen. Ibagak ken kadagiti nakakaskas naaw kena indaklan abanag asaan mo pay nga ammo. Yan. Sa ito malatiw kadagiti kayat ko. Kakabsat nga bersikulo nga usarek dito sakbayak nga kararag. Inya ko na Isaiah 65:24. Batak to ida uray madamada pay laeng nga agkarkararag. Ya, patay dayaw iti Apo nga amamin upat nga daras kakabsat nga naawagan iti Dios kas Apo iti verse 1
No kitaan tayo kakabsat, verse 9, 13, ken 14. Dahito kakabsat, ket ipasimudaag na nga iti Dios, ket Dios nga mangtungpal kadagiti karkarina, isuna iti Dios nga mangsalimutmut iti pamati dagiti tattao. Isuna iti Dios nga saan nga mangibati kadagiti kukwa na. Isuna iti makabaal nga Dios. Isuna iti Dios kakabsat nga makaaramid ti amin iti anyaman nga tiyempo ket anyaman nga lugar. Dahito nga lalaki dito Salmo kakabsat ket 88 amuna iti pudpud no nga paggapuan iti tulong ken pigsana. Anyan nga nagsaya at kakabsat nga maamuam no anya iti paggapgapuan dayta pigsam iti dayta nga gundaway kakabsat. Lingid po sa atin pong kaalaman. Kaya amin nakapadas tayo iti kasta kakabsat. Ngem kunak garot iti maysa nga sikreto na dadya continuous at consistent ka panagkararag tayo iti apo. Tanong daduma nga men no addaan tayo iti problema kasi nagrigat. Aya, iti agsao, nagrigat, iti kumararag, kapot tinadagsan nga kasasaad tayo. Ngayon, dayta kakabsat, iti kapintasan nga sitwasyon nga agkararag tayo kakabsat. Dadya nga no kitaan tayo, napingpingat iti may nga tao nga agkararag into no adaan ti dadagsan. Saan ka day? Ngim no awan kasi lang gaputa responsibilities ti agkararag. Gaputa, tiyempo ti panagdaydayaw, idaydayaw tayo ti apo. Ngam no adda ti dadagsin tayo kakabsat. Kurang tamay sa oras nga agkararag tayo. Uray pa'y luasit kasada anyaman nga rumor dito agong tayo kakabsat agsisinabad dan ngam hantay nga agsarday. Kasta iti apo kakabsat. Kasta tayo naduma. Ket amok nga kadagiti araraw tayo ti Dios kanayon nga adda nga sididingag iti tunggal may sa kanatay kakabsat. Madaydayaw iti apo kakabsat. Anya pa iti makita tayo. Ay haan tayo nga agsardeng. Uno haan tayo nga saan tayo nga agsardeng nga agtultuloy kakabsat. Aya, masapol nga agtultuloy tayo lata saan tayo kakabsat nga mabasa nga nagsao uno simungbat iti Dios dito Salmo ngem saan namat nga sa uwan nga awan iti panagayat na kadaytoy nga lalaki. Mabasa tayo di verse 14 nga inruginan nga saludsudin iti Dios gapo iti kinaulimek. Ti kinaulimek nak, nya ko na apay o apo, alaksiden nak, apay, nga ilingid mo, tarupam kanyak. Ngim naman pa'y kastakabsat, saan nga nagsardeng iti Diyos, iti Diyos, di na sinungbatan, uray may sakadag iti saludsod ni Job. Iti Diyos, di na sinungbatan ni Jesus, idi nga imbawag isuna, iti cross. Aya, ngim iti kaindaklan aramid iti Dios ket napasamak kadag iti tiempo nga naulimek isuna. Aya kasla ko makin ni Jose, Genesis chapter 37 verse 50 so dayta ti pakaistoryaan na, dalagrugyan ti pakaistoryaan na. No kasat no naging nagbalegi in spite kadag iti pananglaksid ken kuana kadag iti kakabsat na inya napasamak ken kuana nagbalegi at the end iti panagbiag na kakabsat ket nagbalegi isuna. Awan iti makita yung nga pa nagreklamo. Awan iti makita tayo kakabsat. Pakaistoryahan ni Jose nga nagreklamo kini Apo Jesus. Ti kanay nga mabasa tayo jay kunana adda kanyak ni Yahweh. Ang aday. Aya. Ni Job kakabsat. Iti Job chapter 42 verse 1 to 7 kasi yamat ken kuana. Aya nagtalinaed nga natibker iti panagserbi na iti Apo. Kakabsat iti pagrebangan tayo saan nga saludsuden iti Dios. No dikit di, agkamatalik tayo ken kuana. Aya, duma, isidir tayo ni Apo Diyos. Ay, agsaserbi kong Apo. Apo nga kasi ti mapaspasama kanyak. Inaramid ko aming nga kabaila ka Apo. Impay ko ti biyag, ti pamilyak, aming nga oras ko. Apo kasi ti mapaspasama. Well, uri na tayo kakabsat. Sumrak di ka panunutan tayo di jay. Aya, nga kasasaad. Ngayon niya ko na di Isaiah chapter 55 verse 8 to 9. Kuna iti Apo, iti panunot ko, saan akas ka iti panunot yo? Iti aramid ko, saan akas ka iti aramid yo? No kasat nung anangat nga to iti langit ken iti daga, kas tamot anangat nga to iti wagas, ken panunot ko, ngam iti wagas, ken iti panunot yo. Iti Diyos saan nga mabuteng, kadagiti apay tayo kakabsat. Apay. Nga saludsod tayo. Wano mabuteng iti Diyos kadagiti saludsod tayo. Wano balag ken kuana. Haan nga babuting kakabsat.
Tarigagayan iti Dios nga agtultuloy tayo lat nga umasidig ken kuana kakabsat. Tarigagayan iti Dios nga agtalag tayo lat ken kuana. Kasta iti kayat na kanyak. Kasta ti kayat na kengkakin ti tunggal may sa kakabsat. Isong uray no kasat no kapigsa iti angin. Iti Dios iturayan na latna iti angin. Uray kasat no karungsot iti baybay. Iti Dios latta iti mangituray iti baybay. Isong uray no saan kakabsat, urayhan na kang sungsungbatan iti Dios, agtultuloy kalat nga umasidig ken kuana, saan ka nga agsardeng. It doesn't mean pag silent ang Panginoon, wala na siyang ginagawa. No. Dater aramidin iti Apo, saan nga agsardeng aggunay, agtrabaho iti biyag tayo. Mga amin kat, i-detailed na kinyam iti Apo kat. Iti responsibilities tayo lang kakabsat, iti paset tayo lang, agtultuloy tayo lang kakabsat. Agtultuloy tayo lang agserbe, agtultuloy tayo lang pagserbyan. Amen. Ibagaman ta sarilim, agtultuloy tayo. Agtultuloy da iti nga bagay, agtultuloyak. Nga agserbi iti Apo anyaman, iti mapaspasamak. Amen. Halang nga di kakabsat, halang agtultuloy, hanggang agsardeng agtultuloy. No dikit di, saan kang agsardeng agdayaw iti Apo? Numampay kasat no kakabsat, kaladingit da iti nga salmo, at damot iti nalawag nga babasa tayo ditoy. Di verse 1, kuna na, imawag isuna iti Apo nga mangisalakan ken kuana. No sikakat na isalakan, at da iti rason nga agragsak ka. Kung agarti maminsan iti post ko kakabsat, anyaman nga kadagsen, anyaman nga kauneg iti karayan. Well, dati kayam ka. Uri kasat no kasipnget iti dalan kakabsat. Kasat no kauneg iti padas. Kasat no, bakping may sadyay, kasat no man kadagsen. Awitem, when ti adda dita kaunggan iti pusom, adda karbengam lata nga idaydayaw iti Dios kakabsat, madaydayaw iti Apo. Haang nga lagi iti dadagsen ko mga kakabsat, iti agbaling nga lapod tan isarding tayo, iti agserbi iti Apo ken mangitagtag ay ken kuana, no dikit dagiti kumati agdan tayo. Kita hantay kakabsat, no addaan ka iti problema ket managdaydayaw ka, hanga bumayag data. Ma-overcome mo adagos data kakabsat. Kuna na di Lucas Kapitulo 10 versikulo 20 mabasa tayo, ngem saan kayo kumang agragsak gapo ta agtulnog dagiti dakas nga espiritu kada kayo agragsak kayo kitdi ta na isurat dagiti naganyo sa dilangit. Mabaling nga iti panagdayaw saan nga nang ikatan iti sakit nga marikriknam ngem idalan nakakakabsat iti presensya iti Dios. Iso nga uri man pay hanga maikat data kaririknam hamman nga sumbatan data kararag mo, ngem at least idalan na ka iti presensya iti Apo. Ket ammo tayo mutten, iti rikna tayo no adda tayo iti presensya iti Apo, no adda tayo iti presensya iti Apo, anyan nga rag-o. Wala pong katumbas, hantay nga maikumpara, hantay nga mabayadan kakabsat. No adda tayo yisidong ken presensya iti Apo. Kasla saan mo man nga kayat iti agdayaw. Idaydayaw mulat ta kakabsat iti Dios. Praise Him anyway. Kaya ito no, kayat mo ti agsangit kakabsat. Palubusam dagita luam. Iparukpok mo dagita nga ladingit kaya sakit nga adda dita pusom nga adda dita barukong mo kakabsat. Kalpasan na dayta umawag ka iti Dios ket idaton mo iti panagyaman mo dagiti amin nga inaramid na ken ka madaydayaw iti Apo. Iti apag umiso nga tiyempo ken wagas na ikaten na dagita nga dadagsen mo. Kasatno nga mapataod iti panagdaydayaw mo. Aramiden na noan niya kakabsat iti saritain na iti sasauna. Inya ko na iti Thessalonians. Umuna nga 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. May isa nga popular nga bersikulo. Inya ko na nakabsat. Aghiyaman kayo iti Dios, dagos man wenno nasayaat iti kasasaad, dayto iti kayat iti Dios nga panagbiag akas tattao ni Kristo Jesus. Uri pa'y kakabsat iti Pilipos Kapitulo 4 versikulo 4. Kanayon kuma nga agrag-o kayo iti Apo, kunak manen agrag-o kayo. Hebrew chapter 13 verse 15. Nga rod masapol akanayon nga agdaydayaw tayo iti Dios akas daton tayo ken kuana babaen kini Jesus iti daton nga agtaod iti biag no ipakaammo tayo iti dayag itinagan na. Ayatek nga dumdumneg, ayatek nga kakabsat.
irugim iti agragsak iti presensya iti Dios. Daydayawem iti nagan na. Ket agyaman ka kadagiti nga bendisyon na. Iti rugrugi kas lasaan mo kayat kabsat. Nga agragsak. Ngem no itultuloy mo mariknam iti parabor ken bendisyon iti Dios. Napadas tayo amin dagita kakabsat. Ay nga itunod dadagsen at daan ka iti dadagsen nga hamuam ter aramidem no inya ti unaem nga sulbaren kapintasan nga unaem iti apo kakabsat. Kapintasan nga agdaydayaw ka ken kuana. Kapintasan kakabsat nga irugim nga biruken iti rupa iti Dios kakabsat. Awan iti kasayaatan ken kapintasan kakabsat nga intuno lumabas tayo iti anyaman nga dadagsen iti panagbiag tayo kakabsat. Kapintasan nga adda iti panakibiyang ni Kristo kadagitang adda nga kasasaad tayo kakabsat. Ibagbagak daytoy ta mismo nga daytoy kabsat yo kakabsat. Napadasan tayo dayta nga karirik na kakabsat. Iso nga i-encourage kayo kakabsat. Iso nga kariden kayo iti dayting aldaw kakabsat. No anyaman iti agdamang kasasaad mo sang sanguam irugim iti agdayaw iti apo. Ayatek nga dumdumngeg kadagiti kakabsat nga adda ditoy live streaming iti daytoy gundaway. Anya iti awitem iti dayting aldaw. Adda kadi iti masapul nga iurnus mo iti Dios. Adda kadi dagiti dadagsen mo nga kayat mo nga idatag iti Dios wenno ited kenkuana. Adda kadi iti kasapulan nga kayat mo nga ipaay iti Dios. Adda kadi dagiti basol nga kayat mo nga ipudno. Mabalin ka kabsat. Ammom nga saan ka pay nga talagang nga nabalbaliwan ngem kayat mo iti maisalakan. Mabalimmet ka kabsat. Anyaman iti kasapulam palubusam iti pagayatan iti Dios ket maiurnus na iti amin dagita kakabsat. Hantay nga apan iigid laeng agsangsangit latta iti kina adu ti problema. Awan iti mo itulong no dayta kakabsat. Yes, okay, tanong ma-express mo iti panagsangit mo, sangit mo. Ngem ito numalpas isangit mo, addalat na dayta kasayaatan kakabsat nga kumamang ka iti apo. Isangit mo iti apo. Ket ori kaskasat no kakabsat malag-anan dayta barukong mo kang runaan na no marikriknam iti presensya iti apo. Ayatek nga dumdumngeg. Palubusam iti pagayatan iti Dios nga maiurnos amin ken ka nakalukat nga kanayon iti ima iti Dios para ken kakabsat. Hallelujah. Apo anyan nga nagbaknang nga sasaom ngin kam inadal iti daytoy aldaw. Well, apo iti daytoy nga naglablabas apo Dios. Nga programa tayo pud no launay nga mapapabilig kami. Gaputa inya-sure mo kada kami apo iti pudpudno nga namnama. Namnama nga uray dunting iti naririgat nga sitwasyon iti panagbiag mi apo. Adda ka nga mabalin nga mangipaay kada kami iti namnama. Aramidin na kami apo nga managkarkararag nga saan kami kung mga agsardeng iti panagserbikin panagayat mi ken ka ngagtultuloy nga dayawon da kay iti aming nga tiyempo saan apo nga dagitoy nga pakarigatan apo iti nga dagitoy problema nga dagitoy adadagsen ti panagbiag iti mangyadayo kada kami iti presensya apo no di ket ti dagitoy apo iti mangpagpabilag kada kami kas agtultuloy kaming agserbi ken ka apoy kararag kuman dagiti agdingdingig kanyak nga awan pay apo ti pudpud nga relasyon na relasyon da ken panagbalbaliw da sagidem ken ipayam ida ti ida apo iti tarigagay ket desisyon da nga awaten da kakas apo ken mangisalakan da. Stamot dagiti madagdagsanan iti daytoy nga tiyempo apo dagiti kakabsat nga agbuy-buya diti live streaming kadagiti kadisepsiba iti radyo da kadagiti agbuyan tupay apo. Apo, anyaman dagita mangipae iti dadagsan kadakwada. Dawatek man apong ipae mo iti pannakabangar, pannakarik na iti presensyam kastamot apo iti ayat mo kadagitoy nga kakabsat. Agtignay ka man apo, iti nakakaskas daw kadagiti bibiyag da iti dating aldaw. Ket mariknada apo Dios iti panangsagid mo kadakwada. Uray dagiti dingdingeg nga namati iti maminsan pay nagkapoy da ket imadayo da ken kagapoy iti basol. Sika iti managayat ken managparabor nga Dios mi apo. You are the God of a second chance. Iti daytoy nga kanito apo dawateg man nga ited mo iti espiritu nga managpakumbaba kastamot apong isuko da manen dagiti bibiyag da ken kaapo. Ikatem dagitoy anyaman pay nga reservation nga adda kadagiti puspuso da apo. Ipaay mo iti pambakawan kadagitoy nga kakabsat. I-restore mo apo iti relasyon ken pamati da ken katket balkutem apo dagitoy nga kakabsat at ti kakabsat mi iti napateg nga daram o apo
kada kita kabsat mi apo nga daldalyasat iti nariribok nga kasasaad iti daytoy nga al daw apo iti anyaman nga problema da anyaman nga dadagsenda apo Dios apo sikama yuman ko ken ka apo kadagito nga kakabsat ikat ipaay mo man iti panakabangar kadakwada giyaman kami kadagito tultuloy nga ayat tultuloy nga parabor nga papaay mo bendisyon mo iti tunggal maysa kada kami apo ket idaton kumanen iti daytoy nga agmalumoy kastamoy kadagiti services mi apo Dios pulutang dagiti adipon mo nga insaad mo ti every churches o Lord God madaydayaw ka itantanok da ka kumuyog ka kada kami apo Dios iti daytoy nga aldaw madaydayaw ka iti nagan ni Jesus. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ibiyag kito'y lubong, awang timaay na, no ni Kristo Jesus awan ken ka. Daan ka man, adung at tinabak na, dumtay do ti tiyempo, nga mapukaw na. O Jesus, agyaman na, tuy matak na lugdan, tapatek na darang, mas pasok ko na ugasan, suken panunod inka dinalusan pinaliwang ibanbanag iti na inbangitan. O Jesus, agyamanak. Yes, agyaman kami apo. Well, ulitek di announcement ko tatay kakabsat ay mga ganyon iti 11:43 DZMR aging gana iti signing off tayo kakabsat. Dire-diretsyon. Aya awan iti katnan aya kakabsat madaydayaw iti apagyaman tayo kadagiti nagapu di Manila nang tratar iti antena tayo tatong di kasta mapapabilag ket pumimpintas pa iti broadcasting tayo dito 11:43 DZMR kakabsat. Okay, good morning kada kayong aming adakalisibsiba iti radyo da into the bigat kakabsat into the Sunday kakabsat adat tatayo Rizal San Guillermo Isabela. Good morning kini pastor nga kini kumpadre nga Yabot or pa kini pastor nga Melanie Palayon ni Patak Pastor Bong. Good morning kini Pastor Nancy, Pastor Kenneth. Good morning kada kayo. Advance happy appreciation pastor. Kikita tayo ito no Sunday, kakabsat nga, data San Guillermo, ito no madandama, data tayo Mutla Rojas. Well, good morning mga kadagiti kakabsat nga agbibuhay dito live streaming. Kini Pastora nga Kate Di Guzman, Happy Pastors Month, Pastor. God bless you. Kastamot kang kanak ko, Happy Pastors Day. Okay, kini Jackson Tabla, good morning, blessed day, Pastor. Len Giab, good morning, Pastor. Amen, Lord. God is good all the time. God bless po in your family. Alpha Joy Tamanen ko na. Hello, Pastor. Good morning and God bless. Kini sister ko Shirley Salazar Blanco, good morning. Ma'am Lourdes, good morning. Ma'am Rubilin Darok Agustin, good morning, Pastor and family. God bless. Regine Aldlos, good morning. Okay, kini kasinsin ko, di tabalasew iti taaw. Kini kasinsin ko nga Mercedes de Leon Ballesteros nga madamamot nga agbibuya iti dati nga Gundaway. Good morning manang uray kini Bayaw. Good morning kada kaya amin dita. Uray pa kini Ray Joshua Agabao. Taga saan ba ito? Good morning Pastor. Ay Pastor, Sir. Ay so tikadwa tayo dito kakabsat. Aya. Dito studio tata. Oripay kini Engineer nga Pablo nga Simpliciano. Good morning Engineer dita Rosa Vela. Kini Ginya. Good morning kada kayo amin Ginya Nanip Balila. Blessed morning Pastor. Pakisama po panalangin tita ko. Okay. Noted po. Sige Teacher Ginya. Good morning kada kayo amin dita. Regine Adlus, Happy Pastors Month. Jennifer Caro, Blessed Friday everyone in Christ. Pastor Virgilin Pascual, Makaling Madamamot Nagbibuya, Marisa Madriaga, Blessed morning Pastor and family. Glory to God. Amen. Yunaida Mindoro, kini amen ko na Pastora Mercedita Magno. Amen. Madaydayaw ti Apo. Blessed morning po Pastor and Pastora Joy. Keep safe always. Gemma Basu, good morning Pastor. Jo Bartolome nagsapa manin Pastor. Madaydayaw iti Diyos po. Thank you Pastor. Anjo Piano ko na God bless everyone. Elvira Isabilio Apangan, good morning po Pastor at sa lahat. Dolly Paswa watching from Burgos, Isabela. Kini Sister nga Wilma Rivera dita
Gulak di Fon Quirino kini sister nga Jinky Racal. Good morning Pastor, happy weekend everyone. Pastor, pakikablao ni ipag ko Merna Katyo Tiranal iti na pa nag-birthday tatangal daw. Yan. Thank you po Pastor. Amen. Hallelujah. Thank you sister. Happy birthday sister Merna Katyo. Pili Canlas. Thank you Lord. God, good morning Pastor sa atin lahat. Pili challenge, make us stronger, courageous in facing them all. Keep on praying and keep believing in God's faithfulness. Kuna ni Sister nga Marivic Aliaga. Thank you. Dong Lucera Nano Racal, kuna na Jinky Racal tinag-text. Nantingalita nga nueva dita Nuesa Rosabella. Good morning kada kaya. Amin. Ori pa kinangkal nga Dani. Good morning kada kaya. Good morning Pastor. God bless po and your family. Happy weekend kuna ni Sister nga Roby Salting. Nantingalita nga nueva kuna na good morning Pastor. Blessing. Amen and everything. Give thanks to our Lord for He is good always. Good morning Pastor, your family into all. God bless us all. Kuna ni Ma'am Lourdes Luzol Vega, blessed morning everyone. Salamat Pastor Lawrence iti pudno nga sao iti apo. Jesus Canet Sele, kuna naman have a wonderful day. Chema Salvador, Jaime Racimo Salvador, Chema Salvador, Philomer de Jesus, Ma'am Biron, good morning. Kinantinga Linda Padua, Dita Rosabella, Emeline Ramos, Limar Balbao, Eden Kabagan Abad, Chema Bulanadi, Shaning Agpao, kuna na Sister Ellen Lamug, Chema Bulanadi, Eden Kaban Abad, Chema Basug, Antilitan Hueba, Elvira Akay, Jonah Diwawang, ang aking pong anak dyan sa Mindanao, Mildred Quaresma, Eden Kabagan Abad, Lina Melchor, Malturole, Jenaline Campus, Christopher Castillo, etin tayo ng SBD Tarosa, Bella, Kintima Ode, Gina Sanico, Aquino, kung siguro tayo. Well, good morning kada kayo. Kaya man nakita la suti 30 minutos ng kayo panagdingig iti dayto nga programa ti agsabalap non iti namnama madaydayaw iti Apo. Lawrence Salazar, happy weekend. Dagiti sao iti apo, undasin nga balurin ti agbalay. Nangyigan tayo ti programa ti agsapa anapnuan ti namnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yu ngay pakararag, ag-text kayo ditoy 0917 564 83